Аан бастаан тыл баара. Төрөөбүт тылын үчүгэйдик баһылаабыт оҕо атын омук тылын кэбэҕэстик үөрэтэр. Сунтаардааҕы гимназия үөрэнээччилэрэ төрөөбүт тылларын таһынан араас омук тылын тэҥинэн үөрэтэллэр. Баай тыллаах киһи эргиччи сайдыылаах буолар. Гимназия сылын ахсын тыл бэстибээлин тиһигин быспакка ыытар. Быйыл бу бэстибээл бастакы тууругар тэйиччиттэн олорон республика араас муннуктарыттан 166 үөрэнээччи бэйэтин холонно. Бастакы туур түмүгүнэн 66 үөрэнээччи иккис туурга тахсан олунньу 15-16 күнүгэр күөн көрүстүлэр. Манна үс араас омук тылыгар комплекснай олимпиада буолла. Ол түмүгүнэн үһүс туурга дебатка уон бастыҥ көрдөрүүлээх оҕолор таҕыстылар. Тыҥааһыннаах киирсии кэннэ Сунтаардааҕы политехническэй лицей тохсус кылааһын үөрэнээччитэ Федот Алексеев бастакы миэстэни эрэллээхтик ылла. Маны таһынан үс омук тылын билиигэ бастыҥнары бэлиэтээтилэр. Ол курдук саха тылыгар билиитин иһин Куокун орто оскуолатын үөрэнээччитэ Нарьяна Григорьева, нуучча тылыгар Элгээйи оскуолатын үөрэнээччитэ Игорь Петров, оттон англия тылыгар Бордоҥ орто оскуолатын үөрэнээччитэ Анеля Евсеева буоллулар. Бэстибээл иккис күнүгэр мисс уонна мистер полиглот көрүү күрэх буолла. Бу иннинэн уолаттарга эрэ ыытыллар эбит буоллаҕына, быйыл уларытыы киллэрэн, кыргыттары эмиэ кытыннардылар. Манна уон үөрэнээччи, ол эбэтэр биэс паара үс түһүмэҕинэн кытынна. Бастакы түһүмэххэ биллэрин курдук, бэйэни үс омук тылынан билиһиннэрииттэн саҕаланна. Иккис түһүмэх оҕолор билиилэрин бэрэбиэркэлиир өркөн өй тургутук уонна үһүс түһүмэх тыл баар бараммат баай диэн оҕолор омук тылларын билиилэрин, тылларын саппааһа төһө баайын бэрэбиэркэлиир күрэс буолла. Билбэт тах саһыл мистер полиглот эрэ буолааччы. Билен буолларына мисс полиглот буолла. Ону быһы таарый уларыйан быйыл наһаа интэриэһинэй. Уон оҕо кытынна. Бордоҥтон, Куокунуттан, Кириэстээхтэн уонна бэйэбит гимназиябыт оҕолоро элбэх тылынан диэн кыра үс тылынан саҥарыахтаах. Сахалыы, нууччалыы, английскайдыы, ону таһынан өссө атын омук тылын ити оҕолор хаҥардылар. Онтукайдара биһирэбиллээх. Дьүүллүүр сүбэ быйылгы састаабыгар үлэлэстилэр. Гимназия директора Евсеева Любовь Егоровна уонна гимназияны араас кэмҥэ бүтэрбит билигин улууспут сайдыытыгар үлэлэһэ сылдьар бастыҥ дьоммут. Ол курдук Сунтаар улууһун баһылыгын бастакы солбуйааччыта Александров Николай Павлович, Сергей Афанасьевич Зверев Кыыл Уолун аатынан улуустааҕы норуот айымньытын киинин директорын солбуйааччыта Васильев Иван Федорович, Сир уустара эбии үөрэхтээһин киинин директора Филиппов Алексей Андреевич уонна гимназия былырыыҥҥы выпускнига Уһук Илиҥҥи федеральнай университет студена Иванов Владислав Русланович. Сунтаар гимназията үрбэ үсүһүн ыытар мистер уонна мисс полиглот күрэхтэһии үрдээҕин диэн оҕолорго туһалааҕын биһи билэбит. Хайдыы өттүгэр улахан тэбии диэххэ наада уонна сайдыы өттүгэр улахан саҕахтар аһар. Билигин интернет сайдан уонна сир-дойду границалара дьоҥҥо аһаҕас буоланнар билигин дьон-сэргэ бары хаҥа тылы билэргэ уонна бу маннык күрэхтэргэ оҕолор кыттаннар бэйэлэрин сайыннаралларыгар улахан кыахтара аһылыннылар диэххэ наада. Ол иһин бу тэрээһини ыыппыт гимназиябыт директорыгар уонна Любовь Егоровна уонна кини коллективыгар улахан махталбытын тириэрдэбит уонна кыттыбыт оҕолорго кэнэҕэски өссө элбэх билиилэри уонна саҥа саҕахтары кыайыыны баҕарабыт. Күрэх түмүгүнэн Мисс Полиглот Бордоҥ орто оскуолатын ахсыс кылааһын үөрэнээччитэ Галя Матросова, оттон Мистер Полиглот Куокуну орто оскуолатын 11 кылааһын үөрэнээччитэ Петр Михалев кыайыылаахтарынан буоллулар. Мин бу күрэххэ то ыраатааҥҥы бэлэмнэнэ сылдьабын. Элбэхтэ хахалыыны, нууччалыыны, английскайдыын үөрэппитим тылы. Билин гитсакка элбэх тылы билии наада, тоҕо диэтэр, атон хахалыы бэйэбит тылбыт хахалыы эбэһээт билиэхтээхтэр. Нууччалыы, онтон биһи нуучча иһигэр олоробут нууччалыы эбэһээт эмиэ наада. Онтон английскайдыыны билэр буоллаххынан киһи ханнык баҕар дойдуга кыбыстыбакка сылдьар, толлубакка. Мен санаабар төрөөбүт тылы билэр үчүгэй тоҕо атын иһирдэргэ бардаххытына аха диэн ыйытыахтара дии. Ону туу эппиэттиэхпин билбэт буоллахпына. Ону билэр буоллахпына ол сахабын киэн туттуохтаахпын, тылбын үөрэтиэхтээхпин дии саныыбын. Төрөөбүт тылын билэр оҕо ханнык баар тылы чэпчэкитик үөрэтэр. Бу курдук тылы сайыннарар кэскиллээх үлэлэр тиһигин быспакка ыытылла туралларыгар, киэҥ билиилээх оҕолор үүнэн-сайдан тахсан, төрөөбүт дойдуларыгар туһа киһитэ буолалларыгар баҕарабыт. Алена Сергеева, Радомир Сергеев, Сунтаар гимназията.